Dadê, were xalet yê telefonê dike. Xalet e? Tabîne. Tabîne. Elo xişkê. Ser çavê min xişkê xêr û silamet. Xwedê xişkê wekî her par, xwedê wekî par. Damê kiçil min e bo yek wextî ne dipaqim. Ez sind aciz im. Hindî ez mame midîrî jî me nekire êk dan. Te bo çi birinca nîsik çêkiriye? Ah divê ca were. Êk birinca nîsik xurt êk naxwit, êk dixwit êk naxwit. Xwedê xişkê ez çûme medresê jî. Hindî min gote Seydoy ke êk dawam. Evê got ke eno çime dawama dî hevalê min ê li vê dawamê. Ya dî got enoyê me yê dawamê hevalê min ê li vê. Sibay tirşkê çêke. A dê. Sibay tirşkê çêke. Û ya dî ya gotî bo mirîşkê çêke. Ê xişkê malê çawa çêbîte? Êk vê dawamê êk vê dawamê. Mirîşkê çêkir bû ez mal nebûm. Weş Xwedê, weş Xwedê, ê xişkê te te gulê ye. Anu te hê, sîngî bo va çêkem awa dil damadî lê şerê ker. Bê tu rojekê xas bo wî jî çêkem. Tehem, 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 xişkê maç, dê kê ke tu jî ev ke ne çûe şûlî tu. Ca pa çi bikem babo? Seh gulê. De sehkê, avê têke, bo vî birincê têke. Xişkê gelek av zehmet e, êkî bes her du danika kirbane êk. Wede wa min defterek daba. Tê gehî. Ma nizan temizî bûna dane pira xwe ve. Birinca min tazê go gerim. Xişkê, carê bi xêr bicî xişkê. Bila xişkê. Ya dil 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 babo nê tu gel dax ya çi deve dê bes tişta xwe. Xişkê ez qurban. Ya yesim. Bila. Xişkê xwedê min neket ekzam. Xwedê diye bilmê ekzam neket ekzam. Xişkê xwe telefonê bin bêbine derê her qamet çû. Xalet. Wala de pişta te şkînim. Eyalê xwe xirê qutayê binê ekzam. İle jî wer bike. Çavê te cud bîn me derê.